RCFV tuang lunch timing kei the na tau hei nap sadi bam gay tuang the. Mi hei. Noi, ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ? How is the food, sister? It's good, right? You like it? Yeah. So they are enjoying. Miss tun bam the se. Miss tuai da. Gula de tho, gula de tho na. Okay, then all the way from Delhi. Ai the. Okay. Hi brother, how is the food? Good, right? Okay, enjoy. Okay, welcome. Tuai dai. Nap la de thu. Okay. Tu sui na tu gai tho. Okay. Okay, they are enjoying lots. Tu bam gay tuang the si ha. Tu gay gay di cho. Gay he, thungc ku he, tu gay loumei khang ta. Cook tuang party. Tu gay hak thi sai. Nabuan tu gay hak thi sai na. Song sui hak na song na ding the, sui na gay khang the. Hei tabui tha chicken. Chicken, chicken. Chicken. Hei kam tam ni. Smack by Papi. Okay. Tan ni. As, kabam, kabam dungc le si, ti si. Hawai tu rui. Kakhang khang rip, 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 bam gay tuang ti si ha. Bangalore tuang. Ngai tuang fish. Oh, tu ngan group kha bam ni ke. Na kuak luai pa kum hi cho, pala duro. Oh, tu gay na tu lo. Okay. So kabam mix it the. Tu gay dai. Nai ni tu gay di cho. Nap hap duru de. Tu lai thai ha. Nap hap duru. Hei rui galai di se kazan. Zan tang hei Miss Din. Hi, Merry Christmas. Okay. Enjoy your lunch. La thu, la thu. Take it. Hei rui na Miss Dampi le, tanai pe. Singju, kangsoi. Kangsoi, khui gandui. Khui gandui. Nagamei khou, tana liangmei, gay liangmei. Okay. Okay.